Micio Il piatto è più bello Si ma non viene Gatto Mi impegnate Da fare Micio Ciao Addimo casco Si vabbè Però non mi mangiucchiare Fatti vedere in faccia quanto sei buono Ahahah Ma c'ho tipo pure il nome No Che buono Dai se ce lo rubiamo Mi mamma ma ci rica Ma guarda che ti ripostano Ahahah Ciao amico Oddio quanto è paciacino Lui Quanto sei buono Questa ripresa è bellissima Ma che cazzo fa? Ha lo slalom fra i tuoi piedi Vabbè Vabbè